di naung manjalo sangap sian horong ni tutur nami raja ni hulahula nami. Alani i amangboru, boha, nunga boi hita uduti? Na uli amangboru. Gabe ma tulang, tauduti ma. Mauliate ma di hamuna amangboru nami raja i Hutasoit. Adong hata ni natuatua mandokkon, sundut ni eme do gabena. Opat ma hami pomparan ni ompung nami jamita Mangaraja. Siampudan nami ma nuaeng apala hulahulamuna. Alai amang raja, mata ni ari binsar nami raja i Hutasoit. Molo tung pe adong annon angka sala pangkataion di ginjang, asa marboha baenon ma hamu raja ni hulahula di ginjang, raja ni amangboru ma nuaeng di alaman on. Gabe tulang, gabe. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Asa tamulai ma tutu pangkataion, tortor do mula ni gondang, serser do mula ni tortor. Naeng mulaanta ma tutu amangboru pangkataion. Hata ni situatua na mandok, nisapu bulungbulung tarida ma angka latalata. Pasahat amangborungku ma pinggan panungkunan, asa tamulai gabe na marhata. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Barisbaris ni gaja di rura Pangaloan. Molo dung ho tutu raja di naung marsuru, na ingkon do oloan. Boru nami, ro hamu tuson. Pasahat hamuna pinggan panungkunan tu hulahulanta. Tangkas pasahat hamu, tampukna i pasahat hamu. Tampukna, tampukna pasahat hamu. Ia. Mauliate ma amangboru. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Pasupasu ni Tuhan na mandongani hita saluhutna. Nunga dipasahat ho be amangborungku pinggan panungkunan. I ma pinggan pasu, pinggan na hol di hundulanna. Na marlapatan ma on asa hot ma di hita pasupasu ditumpak Amanta na martua Debata. Di ulaonta sadari on pasupasu na godang, i ma roha na sonang. Emma tutu. Di bagas adong parbue pir, parbue sakti. Pir, parbue siriburribur. Asa tu joloan on, torop ma pinomparmuna amangboru. Hata ni situatua mandok, pir ma ninna pongki, bahulbahul nang pansalotan. Pir ma antong tondimuna saluhutna amangborungku, lujuluju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Di atasna muse dipatupa amangborungku do napuran tiar, napuran rata. Sipalas roha ni ananta, angka inanta soripada. Na marlapatan ma on amangborungku, tiar ma nang panggabean, tiar ma nang parhorasan. Di pangoli ni anakmuna, na gabe helanami, borunami nang parumaenmu, tiar ma di hamuna saluhutna angka parhorasan. Emma tutu. Hata ni situatua na mandok, napuran tanotano ma, rangging masiranggongan. Na ampe hamuna amangborunami di Pulo Batam, hami di Sorkam, alai anggo tondinta i tong ma masigomgoman. Emma tutu. Di atasna muse adong tanggotanggo na bolon, tanggo na marmiakmiak, tanggo ma parhorasan, tanggo ma pansamotan, marmiakmiak ma nang parsaulian tu hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami. Emma tutu rajanami. Mardongan ma tutu nang ringgit sitio soara, ringgit na tinompa ni pamarenta. Sipalas roha ni inanta soripada, sipalas roha ni angka amanta raja. On ma tutu asa singkat ni mula ni pangkataion di hita. Lam tu gandana ma, lam tu gabena ma angka pangomoan di hamuna saluhutna amangborunami. Emma tutu. I ma taringot tu pinggan panungkunan, naung sun huhatahon hami isina. Alai andorang so hulanjuthon hami, asa huparsaulihon hami jo isi ni ringgit sitio soara, asa tamba tio soaranami laho manungkun hamuna raja ni amangborunami. Gabe tulang, gabe. Mauliate ma, nijalo do dison songon pinggan panungkunan. Ala sisada do hita saluhutna pomparan ni ompunta. Langsung ma tu ketua jamita Amang Raja Sipolo Batam. Dipasahat ma sudena tu hita saluhutna. Sada ma on tu donganku, anggi dolingku hasuhuton protokol nami. Sada nai ma on di borungku saluhutna. Sada ma di hamu saluhutna borungku. Sada ma sulungsulung di parsinamot. Mauliate ma amangboru, nunga hulehon hami be ringgit sitio soara na pinasahat ni amangborungku. Amangboru, bangkona ma i dihabatahon. Taringot tu sipanganon naung sun tapangan nangkaning. Sai jolo ninangnang do inna asa ninungnung. Sai jolo pinangan do asa nisungkun. Taringot tu sipanganon masak naung sun tapangan i. Di dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, Dia ma nidokna amangboruku? Alai amangboru, andolak so dialusi ho. Hata ni situatua mandok, mardalan ninna tu onan, bolusan do dalan kuli. Pinggan panungkunan naung dipasahat amangborungku tu ahu, hupaulak ma jo tu amangborungku gabe pinggan pangalusi. Gabe, tulang. Borungku ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu raja ni hulahulanami. Songon nidok ni situatua tutu na mandok, binuhut duhutduhut inna mangihut halusi. Nangkin nunga hupasahat hami pinggan panungkunan, saonari mulak tu hami pinggan pangalusi. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi di hita na mardongan tubu. Dison tajalo do pinggan pangalusi, sada pinggan pangalusi. Na mandok na marlapatan ma on, asa sada hita di na laho mangalusi sisesungkun ni raja ni hulahulanta tu hita. Saonari tagabehon ma on angka dongan tubu ate. Molo annon jumpa di ombasna, jumpa di tingkina, jumpa hita di na laho mamparsaulihon. Mauliate ma. Tauduti ma muse, amangboru, rajanami. Na uli, amangboru, na uli. Nangkin nunga adong sungkunsungkunmuna sipanganon masak, indahan las dohot juhut na marsaudara. Rajanami, raja bolon. Songon na nidokmuna i tutu, molo tung sipanganon na tabo i tutu, na hupasahat hami, anggiat ma tutu mamasumasu ma Amanta Debata. Sai dipasupasu Debata ma hita, tarlumobi ma di hamuna amanta raja dohot inanta soripada naung mamparsaulihon. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua na mandok, asa sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami maradophon hamu tarlumobi horong ni hulahulanami. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti hami, rajanami. Tarsingot tu sipanganon naung taparsaulihon i, rajanami, hatana panggabean parhorasan do, rajanami. Mauliate ma amangboru, mauliate amangboru, panggabean parhorasan do hata nidok ni sipanganon na pinasahatmuna i. Antong udutannami ma, bangon na marhalto ma tutu na niobetan di robean. Horas ma hami manganhon sipanganon na pinasahatmuna i. Martambatamba ma di amangborungku na mangalean. Ima tutu. Alai amangborungku, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ni na uli, siangkup ni na denggan, dia ma sihataan, tangkas ma amangborungku marboaboa. Gabe ma di hamu raja ni hulahulanami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma tutu di manogot ni ari mulai dung binsar mata ni ari dipasahat Debata di tongatonga ni parngoluonta. Rajanami, nunga rap hita na sogot di na mamuhai ulaonta ulaon sadari on, i ma na marsibuhabuhai hami hita di bagasnami. Alani rajanami, dung simpul hita marsibuhabuhai di manogot ni ari, laos udur do hita di naung mangudurhon anak dohot boru ni huria i tu bagas joro ni Tuhanta, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon i sian Debata marhite naposona. Alani rajanami, sahat hita nuaeng tu pogu ni alaman naung huparade hami. Tangkas ma songon singkat ni lage tiar naung huparade hami songon kursi na maratur, rajanami. Tung songon dia pe nuaeng na hupatupa hami i, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti hami, rajanami. Mauliate ma amangborungku. Panggabean angka na uli, angka na denggan do hape na naeng pinasahatmuna. Alai tangkas ma, patangkas amangboru ma, dia ma sihatanta di bagasan tingki on. Sidok boti amangborungku. Mauliate ma. Songon hatanami nangkin, nunga sahat hita tutu tu alaman ampang na marjual on. Rajanami, di naung tangkas nangkining huhatahon hami, naung manjalo pasupasu pardongansaripeon i ma anak dohot boru ni huria i sian Tuhanta marhite naposona. Jala sahat hita nuaeng tu pogu ni alaman naung huparade hami dison. Naeng pasahathon Adat na gok ma hami, somba ni uhumnami ma hami tu hamu raja ni hulahulanami. Molo tung siat pangidoannami rajanami, boti sidok boti hami. Mauliate amangborungku, pasahathon adat na gok. Naung 13 ma ninna jumpa ni 19. Nunga tubu di hami ngolungolu, tamba ma tutu hamu borunami gabe pangaluluan. Pasahat amangborungku ma na gok sipasahatonmu tu hami saluhutna horong ni hulahulamuna. Sidok boti amangboru. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami. Asa tangkas tutu inna uju Purba, tangkas ma tutu uju Angkola. Tangkas ma tutu hita maduma, tangkasan ma nang mamora. Emma tutu. Sitangkas ni di angka parhorasan panggabean i rajanami. Nangkining ma patorang hami tu hamu raja ni hulahulanami. Laos dison ma hami nian pasahathon adat na gok dohot somba ni adatnami. Anggo nasida nian nga hot nian parsaripeon di jolo ni Tuhan i. Asa hot di angka sihabatahon nasida. Patas alani rajanami, dison ma hami. Di angka naung dos hita di angka bulan na lewat. I ma songon somba ni adat dohot somba ni uhum. Rajanami, raja bolon. Naeng dison ma hami nian dohot pasahathon, i ma sinamot ni boru ni raja i. Naung dos hita na di bulan-bulan na lewat rajanami. Ia sinamot ni boru ni raja i, i ma godangna 30 juta. Naung dipasahat hami rajanami tu raja i, di na marhata sinamot, dipasahat hami songon bohi ni sinamot godangna 30 juta. Laos dison ma nian pasahatonnami, i ma panggohi sinamot 2 juta nai, sidok boti ma hami tu hamu raja ni hulahulanami. Na uli amangborungku, hami na burju hian do, di pangidoanmuna nangkaning, nunga hulohon hami sian nangkaning, pasahat amangborungku ma. Gabe ma tutu raja horas rajanami. Borunami. Baik hamu pengawal. Rajanami, lengkap do dison dohot pengawalna, hupasahat hami. Mauliate. Mauliate ma amangboru. Nunga dihatahon amangborungku, songon na nihatahonmu nangkaning, ia sinamot ni borungki godangna 32 juta. Hatiha na mangkatai hita di bona pasogit, nunga dipasahat amangborungku 30 juta. Panggohina ma on, di alaman na hujalo hami godangna 2 juta. Tamba pangawal ate, so masuk pangawal. Gabe rajanami, gabe rajanami. Mauliate ma di hamu na amangborungku, satongkin huhatahon ma jo. Santabi ma di hamu na saluhutna holong ni hulahulanami. Molo tung pe hami manjalo sinamot ni beremuna, godangna 32 juta. Hatiha i nunga hujalo hami di bagasta 30 juta. Panggohi ma jaloonta di alaman on 2 juta rajanami. Mauliate ma. Jadi i do nang di ho, inang. Kesepakatanta do i. Onggang mallongang, amporik mallipik. Sinamot do na godang, sinamot do nang na otik. Nunga dioloi ho sinamot ni borunta 32 juta. Toho do nunga ijalo ho di bona pasogit 30 juta. Panggohi ma 2 juta, jalo dainang ma. Halashon ma na. Jadi mauliate ma amangboru. Nunga gok be hujalo hami sinamot ni borunami sesuai dohot pangkataionta 32 juta. Mauliate ma, dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna na marhulahula marboru. Alai pangkorna do i. Nunga gok sinamot nijalo. Alai ingkon hatahononton do, asa harus suksuk, pasahat amangborungku ma panggohi ni naung gok. Pasahat muse. Panggohi sinamot, baen hamu muse. Ia, panggohi langsung ia. Mauliate ma amangborungku. Gok ma pasupasu di hamuna saluhutna. Ndang apala malo ahu mandokkon umpasa. Alai hata ni Tuhan do sidohononku. Manggohi hata pasupasu naung pinasahatmuna tu hami. Pasupasu na godang, i ma roha na sonang. Mandapot pasupasu ma saluhutna hamu amangboru di naung dipasahat hamu sinamot ni borunami. Tuhanta ma na pasauthon pasupasuna tu hamuna saluhutna. Sidok boti ma hami amangboru, tauduti ma angka ulaonta. I ma tutu rajanami, huadopi hami saluhutna. Langsung ma hita. Langsung nama rajanami. Mauliate ma amangborungku. Nunga hujalo hami nangkaning sinamot na gok, sinamot ni borunami. Tu panandaion ma tu siampang na opat i. Gabe raja nami, gabe raja nami. Pasahaton bolongku tu Pamalai. Ise? Pamalai. Tol tangkas-tangkas ma manang bolongku, nang sama sumulak. Bolonta i loja annon. Pamalai, ise hamu? Ma raja nami. Pamarai. Ise Pamalai hamu? Paidua hasuhuton. Paltuak, Paltuak. Iya. Non, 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 non. Amangboru, iya. Oke, iya. Iya, Simolohon, tu Simolohon ma. Ibotona. On, ndang mangoli dope ibotona on, baen jo batahi na ganjang i. Tambai jo, asa tor las rohana. Aha ma, tali ni aha do on. Unang apala dua hali. Dia ibotona. Dia ma nasida raja nami. Jongjong hatop-hatop, asa tapalaseang tingki. Ise ibotona? Ah, i do. Oke. Sahat ma tu paribanna, namboruna. Gabe, tulang. Annon pe ra. Ah, annon ma i. Gabe ma, hulala, sasuina pang nopo tu i ma jo raja nami, annon pe muse. I do, annon ma i. Annon pe. Oke. Tu namboruna ma. Lek hamu namboruna jo sada. Tangkas lek hamu namboruna, iya. Namboruna. Coba. Sahat ma tu tulangna, tulang godang. Santabi di hamuna hulahula nami. On suhi ni ampang na opat dope. Anggo tu angka udulan ni hulahula i, hupasantabi annon partingkian. Pasahat hamu ma tu tulang godang. I ma amangborungku anggo suhi ni ampang na opat i. Gabe tulang, gabe tulang. Alai nunga tangkas nangkaning tarbege do tu sipaleonmuna. Pandokkon ni anggi dolingku sian bona pasogit. Apala tolu inna ibotona. Tambai amangborungku ma jolo dua nai. Pasahat ma tu hulahula. I do. Nga be. Nga be amang. Adong pasidohononmu, ndang be. Tauduti ma, tu todoan ma. Gabe tulang. Todoan sada, Situmeang boru Sinaga. Pitu do annon, alai pitu hali ma. Buat hian ma pitu daripada loja. Situmeang na boru Sinaga. Pak Bunga. Lean ma sada-sada. Pitu hali do on. Todoan dope on. Unang pola amplop i lean hamu, sahat dompetmuna i ma baen hamu. Ai todoan dope on. Olo tulang, olo tulang. Pak Bunga, olo tulang. Jongjong. Iya. Todoan dua, Situmeang na boru Tambunan, Pak Bage, jongjong. Hatop-hatop. Angka kontan na i ma jo lean na tulang. Asa nga nangkin tulang terkunci do mambaen i nangkin i, nga mambuka gobok na i tulang. Pos ma rohamuna. Terbuka dompet. Angka todoan i do on. Angka todoan i dope on, angka todoan i. Iya. Iya. Dua, todoan, tia, Pak Bage nangkaning. Todoan tolu, Pak Astar. Pak Astar, ito jongjong ho. Pak Astar, jongjong ho. Nomor opat, Pak Jeremi, ini on isi hamu on. Iya. Ompu Bagilia, Bagila, boru Padang, Situmeang boru Padang. Jongjong ho amang. Todoan dope, dua nai nama on. Gabe tulang. Situmeang na boru Juntak, Pak Muara. Sannai nama todoan pitu. Sintua Elen Situmeang boru Pakpahan, Ompu Elen. I nama tu todoan. Alai adong tolu nai, anggo i ndang habis on paket nama. Gabe, gabe. Pasahat hamu ma jo tu ketua nami na adong di huta on, Pak Muara. Iya. Ketua Umum Situmeang se-Kota Batam. Sian nai ma na manjabui, pabalga hamu antong. Na manjabui do on. Balga ma baen. I do. Parpudi ma dongan sahuta on ate. Anggo ni habis i paket-paket nama. Jala partingkian on hupasahat ma tu anggingku. Asa golai hita saluhutna pomparan ni ompunta. Mauliate. Mauliate ma amangboru. Andorang so sahat tu paket, pasahat hamu ma jo tu dongan sahuta nami. Asing ni paket do i. Iya. Dongan sahuta. Jadi sahat ma hita muse di kesepakatanta, paket tu bona pasogit 50 amplop. On ma ate, ampara ate, ampara sidoli, bege jo. On ma tu sude angka namboruna, paribanna di bona pasogit na so dapotan ate. Dohot manambai annon tu ibotona. Sian on ma patupa. Laos songon i ma di hita pinompar ni ompunta jamita mangaraja na gabe i. Molo tagoari sada-sada, olo ma hita marsogot mulak sian gedung on. Sepakat ma hita, tu hami ma na di Kota Batam on 70 amplop. Hami pe mambagi annon. Olo, 70. Boaboa ni amangborunta, na rohangku rap jongjong ma hita dison dohot inanta soripada. Amang parmusik nami, naeng borhat ma hami manopot haha parhundul nami, Tintin Marangkup. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Dia pengantin, di jolo ho amang. Tapuji ma Tuhanta pardenggan basa i. Di ari na denggan on, di ari na uli on, ro do hami anggi parhundulmuna, manopot hamu haha parhundul nami. I ma naung hupahuta hami borunta tu marga Hutasoit. Godang do hujalo hami sinamot sian pamoruonta i. Sian i ma hupasahat hami tu hamu sebagian sian sinamot na hujalo hami i. Hata ni natuatua na mandok, hot pe jabu i, hot alani gulanggulang. Manang sian dia pe bere i mangalap boru, sai tong do i boru ni tulang. Molo tung pe boru Situmeang on di marga Hutasoit, alai anggo di hamu tong ma i boru Panjaitan. Songon i ma na boi hupasahat hami. Musik nami, asa hupasahat hami. Baen hamu ma musik i. Iya, jala pasahat ma daong. Horas. Iya, jala pasahat, iya, Bapak. Tau ma, Mak, tau ma. Mauliate ma di Tuhanta. Andorang so huhatahon hatangku, hupatandahon parjolo, na mangkatai on, Tumeang boru Sianturi dialap. Jadi molo hudokkon ho anggi doli, hira wajar do i ate. Santai dia andorang so. Molo au umurhu 62 taon, pahompungku nga dua. Jadi molo hudokkon pe anggi doli, so tung dia roha ma ate. Kenalan dulu boru Sianturi nanti. Mauliate ma di Tuhanta, di ari na uli, di ari na denggan, di bulan na tangkas on. Di na marlas ni roha hita saluhutna tutu, di hamuna Pamoruan nami marga Hutasoit dohot anggi doli nami Situmeang nang hami Raja Panjaitan. Anggi doli, mauliate pasahat roha nami tu hamu. Nangkin sian partujolo ni parjambaran, juhut na jinalomu dipasahat hamu tu hami, i ma sian jambar na gohi. Jala di bagasan tingki on diuduti hamu, i ma di na pasahathon, i ma songon tintin marangkup tu hami marga Panjaitan. Mangangkuphon na uli, mangangkuphon na denggan ma tutu tu joloan ni ari on. Di hita na marpadan marhite ulaon sadari on, borunta i, borumi dialap berengku gabe borungku, jala berengki aturan helangku gabe helam. On ma ihot-ihot ni parpadanan di hita, sisada boru hita, sisada pangoloion di tonga-tonga ni pamoruanta marga Hutasoit. Sai masihaha-hahaan ma tondinta tu joloan ni ari on, manangianghon nasida, anggiat tung sirongkap gabe, sirongkap mamora, sirongkap saroha, marhite ulaonta sadari on. Nunga las roha nami anggi doli, manjalo sinamot na gok na pinasahatmi. Sai anggiat ma tutu dipasu-pasu Tuhanta tu joloan ni ari on hamu marga Situmeang nang hami marga Panjaitan. Sai haroan marharoan na uli tu joloan ni ari on, ia adong di angka pamoruanta, ia hamu di jolo hami ma di pudi, ia hami di jolo hamu ma di pudi. Songon na hudokkon ulahan mandokkon, ulahan nami mandokkon, marsihaha-hahaan ma tondinta, marsitangiangan hita, anggiat tung tibu na ianakhonta on gabe tubuan anak tubuan boru, asa lam marsiroha hita tu joloan ni ari on. Jadi sahat ma las ni roha nami tu hamuna anggi doli nami marga Situmeang. Songon i ma hata nami tu hamuna anggi doli nami. Laos songon i ma di ho laengku dohot ito. Di bagasan sadari on las ma roham. Nunga tamba bilang-bilang di tonga-tonga ni keluargam gabe pinomparmu. Marhite naung dialap berengku, i ma boru nami i. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on ditumpak Tuhanta ho. Donganmu ma on marsitukaran pingkiran. Donganmu ma on marsirarian di tonga ni jabu. Asa anggiat tu joloan ni ari on lam sada rohamuna marhite haroro ni borungkon. Molo hurang borungkon di jolom, sotung dibadai ho. Molo dibadai ho imana, na mangalo ahu do ho disi. Ingkon badangku do ho. Alani molo hurang imana di roham pambahenanna, ajari nanget-nanget. Tiroi nanget-nanget. Asa marhite i tanda ho boru ni raja, paremanmon pe gabe boru ni raja. Jadi tangihon Tuhanta ma tangiangta tu joloan ni ari on. Naung anagam ma ho ito di angka haroroan na uli na denggan on. Ndang jouonku be hahaduan omak ni si Jonatan. Alai tatangiangkon ma tu Tuhanta asa tibu gabe parumaenmon dohot berengkon, jouonku ma ho ompung ni si Saha, dung dapot tingki na binuhul ni Tuhanta. Alani i andor halumpa ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma itongku laengku tu joloan ni ari on, pairing pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ma tutu. Laos songon i ma di ho berengku Jonatan dohot di ho borungku. Di bagasan sadari on, nunga mardos ni roha ho dohot borungkon bere. Nunga mardos ni roha ho boru dohot berengkon, na gabe sada rumah tangga na imbaru hamuna. Molo halak na marsada rumah tangga na imbaru, unang holan diikat dengan cinta, alai ingkon dohot do holong ni roha. Alani ingkon sisada urdot, sisada pingkiran, sisada pangkilalaan, sisada pangoloion, jala sisada porseaon hamu joloan ni ari on. Asa anggiat tu joloan ni ari on dapot pasu-pasu na sian Tuhanta hamuna. Berengku, bere na uli, nang pe boru Situmeang dialap ho, hurajumi do, boru Panjaitan do nanggo di jolongku. Songon nidok ni simatuam nangkiningan, hot pe ruma i hot margulang-gulang, boru Situmeang pe dialap on, tong do boru ni tulang. Alani, dohononku tu ho, berengku dohot borungku tu joloan ni ari on. Pos do rohangku molo hubereng sian pardompahanmuna, nunga leleng ho marsihaholongan. Alani holongmuna on patarida ma on tu tonga-tonga ni luat, tarlobi tu tonga-tonga ni natua-tua, asa nang natua-tua pe marlas ni roha. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, tibu ho ma boru dililiti andorna. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru tu joloan ni ari on. Donganmuna saur matua, jala pangidoannami, baoa ma nian boha bajumuna. Emma tutu. Alani di ho berengku dohot borungku, tangkas do hatahononnami bagasan tingki on. Parjolo di tonga-tonga ni rumah tangga, ingkon parjolo tanda ise dirim. Tanda ise na di lambungmu. Molo husungkun ho saonnari, boi do alusanmu? Nga leleng itanda ho berengkon. Mauliate ma boru, nomor piga ma sipatu ni on? Berarti ndang tangkas itanda ho, ndang iboto ho. Molo halak na marsihaholongan ingkon diboto, unang holan nomor sipatu ni amantana. Songon i ho, nomor piga ma sipatu ni borungkon? Nomor 40, balga do sipatum da ba. I do. I do. Nga parjolo imana mananda ho. Alani tu joloan ni ari on, tanda ma ise na di lambungmu. Molo ndang ditanda ho, ndang dapot di hamu sada ni roha. Molo didok angka natuatua na mandok pertengkaran di tengah keluarga, inna molo mandok ndang songon i. Perbedaan pandangan dan perbedaan pendapat di tengah keluarga itu hal biasa. Karena apa? Karena kalian diciptakan dan dipersatukan oleh Tuhan dari perbedaan satu laki-laki, satu perempuan. Alani molo perbedaan pendapat di tonga-tonga ni keluarga, di ho boru dohot bere, ingkon rajumanmu ma, hamoraon do di ho manamba parbinotoanmu. Ndang diboto ho na di roha ni borungkon, molo adong perbedaan pendapat gabe botoonmu. Songon i nang sebalikna. Jadi jangan dibilang pertengkaran, alai perbedaan pendapat. Kenapa terjadi? Karena saya dipersatukan oleh Tuhan dari insan yang berbeda. Jadi pos do rohangku di ho borungku dohot berengku. So ulahanku mandok, molo adong di hamu perbedaan pendapat, hamoraon ma i parbinotoan di ho. Alani di ho bere dohot boru. Dohononku ma songon nidok ni angka natuatua. Asa jongjong ma inna ruma ijuk di toru ni ruma goroga. Sai tubuan anak bisuk ma joloan ni ari on dohot boru na pantas marroha. Emma tutu. Asa tangkas ma, asa situmbur ni pangkat ma inna tu tumbur ni hotang. Tusi hamu mangalangka hamu na dua joloan ni ari on, tusi ma dapotan pansamotan. Emma. Asa sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat pardongan saripeonmuna tu joloan ni ari on, sahat ma muna horas jala gabean. Botima. Emma tutu. Mauliate ma di hamu haha parhundul hami. Asa ro hami manjalang hamu amang parmusik nami. Ya, memang. Naeng borhat ma hami manjalang haha parhundul nami. Dohonon ma songon hata ni natuatua. Napuran tano-tano, rangging masiranggongan. Molo tung pe badanta padao-dao haha parhundul, tondinta ma masigomgoman. Parmusik. Tutu, baen amang, baen. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta unjuk ni anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang ni pangolion. Na laho pasahathon tintin manang kupon. Na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampuk tu bulung ni simarnasuna. Dijalo ma tintin manang kupon, didok ma hata pasupasu. Dangka ni hauduan baen pansoburan ni rere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sempe dialap bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sempe dialap bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada.